Neli BJP along kedo pining pen ningkan ingkoi ra sirkep ali elo. Laso keklem bom ahut 22 nong Sarupathar along a in charge neli ningkan sirkep. Laso ningkan sirkep lerok pen aphi 22 nong Sarupathar along neli Arun Terang president kedo ahut neli ticket chohanglo si neli ticket longlo. Thur ra thurdunlo. Laso kethur ahut AICC Narendra Killing first lo, second Lunse Timung lo, third Humsing Bey lo, four ke neli lo, lapen neli phi bang thom dolang Lawrence Ingti, ala Dewan Rongpi lapen ke Dhormo Teron. La-an keklem ajir keding pining pen an ningkan ingkoi ra sirkep lerok aphi sitame non readymade sorkar ke-en, readymade sorkar endet pen aphi BJP aban pu atum aphan monit atum to ketot kuk lone ba thengtut lone mate konane pen alohi lone asonsi nangpinchongdet. Ason nangpinchongdet ajoine akirap thang ta avepin. Kor neli pu kali, nelitum halaso ahut kethurdun, Karbi Anglong angbong la nelitum kethur aningkan 2007 bos aningkan abang. Bang koi ra isi an a candidate hadak dolo. Seta ahut ahut BJP atomon avepin. Utu ho central along ta remelo, state ta ave. Tata Karbi Anglong ke rega, ini ta ave, dada dim lo. La-an pen klemdet, non pini an. Sorkar vangjui, sorkar vangdet, sorkar kesolai pini ningkan kep ta kechok thupo. An sitame akimi pini akirap pu avepin, okol neli pu kali, neli son thak kethur domang dolo. Nelitum halaso ahut ko-an lone BJP vangnei, BJP vangnei, BJP vangnei first MAC ahut a symbol kevancheng nelitum henlo. So pudum phola symbol. Laso aphrang la do, tahai mene pini Janata pu nangol asubi, kemane pini asubi van palok palak la do tahai ta. Bharatiya Janata Party along abangke nelitum henlo kevancheng. Vandet pen ladak ko-an lone klemdamlo. Halaso ahut Diphu District Committee a meeting puta bang kre-throksi chetonglo, ba pini ke chetongpiklo, bang kre-throksi lo. Haladak a member pen president secretary pini abangke bang phokep ta sose. Halaso ahut Bhuban Chandra Terang kedo ahut. Laso pen adun Roton Teron enlo, laso pen adun ke Arun Terang lo. Laso non abang kedo lo, Dhongsing Teron dolo, non kedo abang ta Tikling sang lo, ong ta dolo. Sitame halahai non kedobom atum aphan neli kepudam re kali. Ta non president kedo aphan le pudam re kali. Pa non pini pini nangklem re. Na pule pudam ta kali. Sala nelitum la bang ingkoi ra throk, che bang ingkoi ra throk a seat along bang ingkoi ra isi MDC kethurdun vek vek atum aphan pini dui ma, pini dui ma, pini dui ma, pada pini an avedet. Avedet pulote lahai amonit, nelitum ason amonit atum ke kopulo party along adun thekpo. Lasi nelitum mathai lo, okor neli pu kali. Ta neli halo pini lason media atum aphan kehangcheng, adu kaprek mapak hang abang avelang. Lapen ke la hangdet lo, la along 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 ta non kehang doji, nelitum kechingvai tang ta do. Thik lason thaksi laso kechingvai tang amonit atum ke pu do klipkle. Alam ke chepaklang dunji, non dhuke. Pu atumsi anuttin ta ningje hursi nelisi kehangpo prangchenglo. Lapen ke laso sorkar, readymade sorkar vandet pen aphi neli hem asor keso, paralyze akeso, ningkan throksi an keso chuning si kechivoilang. Thik ningkan isi keso holo neli So a-election a-result Doctor Momin si hailo pu a-result anta neli hospital Dimapur NICOS along pusi, ya TV alongsi kelang. Langdun-etlo, hai-etlo, neli hem asor aphan hem chevan-etlo. Anke neli obostha hinopik. Hadak alongsi neli lakh 4 lakh 5 damjuilo, aphi la ningkan 7 an aphan neli hem neli rit gute ta neli hidi lok ta neli chior-olo. An sitame Doctor Momin along neli poisa chohang damlo. Hala ne ko-an ne ar-e ke an chuhum. Arvi ari abangke imi kri chiven. Lason ahutsi Doctor Momin nangthak ke, ne sakuri ave ke, ne dorma ave ke, ne nat pen nangpipo, ne nangphan nangpi-ik. Ne konat pen nangpipo, ne nangpi atovar mata ave, nangpi ta thekthe, ne kave ta ave, poisa ta ave neke. Lasonsi neliphan nangthak. Laso tame neli ko-an ne ni-oi. Hem chevang pen dak hem chevangjui pen aphi inut aphan abangke neli asap akiro ta rupon nangkok abang ahok apot abangke neli ta pachobe ra ke hinu. Ahok apot ke neli ahok si ningjelo. Jiwan Chandra Pathak abang pinang anang rap. Laso ahut neli hem asor aphan keso ahut dak ko-an nangraplo, aphi hem vandet, ko-an lo ne ningkan 7 pu kepado hem akeng padam pu jenten padampo, padopo ta kaita dovai, kaita dovai, biji dovai, biji laso ahut Pathak an pinang nangraplo. Sitame anut kaprek CM pen danglok, ho, MLA, MP anta neliphan nangchinine, nangchinine ne. Dam ahut sitame chokji pupo chokche, chokji pupo chokche, non neli hem asor chivoijui. Non neli paheme rok. Amat neli ta hang ta hang amde. Nangtum along ke tangka ave komarli. Uning chibi thip amat hang ta hang amde, dam ta damde. Lasi non an abangke neli ta kechechak dolo. Neli arta ta dolo. Lasi pini penke neli BJP along arpu non neli dobom ta Kisan Morcha a-president si dolang. Sitame arpu pini pen neli kechi-olo. Lapen ke kechi-o pulote neli vote ipak pen sita BJP aphan joklang pu ke jokjelo. Lapen ke neli ta ko-an lone ining oi pen sedak nangkebar apot BJP aphan kopusi parem thekpo ma, lasi klempo. Lapen ke neli jirpo ko-an lone Karbi Anglong angbong ahomo dui ma, dui ma, dui ma pu chonghong. Non BJP sorkar ta damthu rangranglo. Non dhui ta kerem bone khai bone thangna puke. Non si election lang apot. Lang sitame avepin. Laso kave ajoine non dhu la nelitum Karbi Anglong do-an van aphrang kethur atum cheparjulap pen ko-an tong akimi tong vang bone BJP aphan, mate akehingno aphan tong vang bone. Labang ke chinidetlo. Sita lason ke nelitum aphan nangvivedet nai, lake nelitum aphan nangke-oinai, nelitum aphan aning arlo pensi mathalo. Ta alam abang ba phi haihedet. Lahai atum aphan plung lamoi puke pu haihedet. Neli first Bokajan homosti a-president kechengsi neli henlo. Dak ningkan throk neli dodet aphi ansi aphi neliphan nangpasunji pu ahut ke non ke homosti president avelo, non ke block mondol pu aphansi pipo pusi Jugeswar Shyam aphansi pilo. Accha, pilo, pilo, mesenlo. Sitame neli thekpik pu neli chipudam kali. Halaso ahut nelitum keklem kedam ahut nelitum aphan nangpu abang do. District asor ta nangtum Bokajan asor poisa hang ong kali pi anse lo ma. Netum ke keklem atum hang ta hang, pahai ta pahai vekji mo. nemahang nangthok prat tame la-ansi neli keningje oso ta. Thik ta thik Diphu pen ladak Bokajan ke haidetlo. Howraghat pen ho West nathu Hamren abangke remdetlo. To latum abang poisa hanghedet ne pini. Nelitum ke poisa ta hangre. Pahai ta pahai vekji pu lasi poisa ta hanglo. Lahei isi hini ahomosti ke pahailo. Hala eri Joyram Engleng MP kethordun ahut. Thik laso ateng pensi nelitum ke keklem la klem, hang ta hang. Ta mane hala jitu kehang atum ke kipi do thai avedetlo ne, khorcha thai avedetlo ne, nelitum nanghang abang abang. Khorcha ta athai do, nanghang ta nanghang, poisa ta hang hang hang-olo, pahai ta pahaidetlo. Thik lapuson thaksi aphi an abangke mo min ta hailo ho, kadokave ta hailaplo aphi ke. Council along ta ho hailaplo. Koson niyom ta haidet ne, ta neli ke neli vote ke neli ta. Ho, one, two, pen lo ne, pini pen ke neke BJP lo ho. Pu pen ke neke continue jokve pini anlo, lasi. Non pen abangke jokjelo. Non pen abangke komat ma akimi muchot aphan aling langsi, hala aphansi jokpo. Logote neli jirpi jirpo do-an, lapen neli rong don ko-an ma do ta neli ta, anu kaprek aphan neli pajok longle. La BJP pu abang pajok longle. Anu kaprek, hala asong asong atum abangke bang chingkidun thek aling jokpo seta neli ahin pen abangke, kadokave ta dam aling ta, ilong vela dam pet ana. Lapen nahok le pahai dun ta, kedun lote pahaidet. Ason longle dun na, si lasonsi nelitum kechingvailo, laso kechingvai ateng pensi papleng ta paplengji, lapen ke nelitum ke pini pen ke BJP along pen ke kechekakdun binong lo. Non apor ke ajat le nangthan, ajat le nangpu setame neli ke hem kedo joipo, mane aphan rap apot ta BJP aphan kerap abang neli rap kangton lo. Neli halaso ahut konat homosti pensi kethurdun lo? Neli halaso ahut kethur ke 2007 ningkan ke Sarupathar pensi thur. Halaso nangli ko-an a-vote lo longdun? Neli halaso kelong nang ke four position, first position abang ke hala Narendra Killing lo, hala 2200, aphi Lunse Timung second Congress labang ke 1700 lo, lapen ke laso adun abang Humsing Bey lata 1700, neli abang ke 600. Lapen neli dun abang ke hala Okorjan abang ke thurdun, Lawrence Ingti abang ke lake 400. Laso pen Diwan dolo, lapen Dhormo Sing dolo. Karbi Anglong BJP kevan cheng, vandet pen election kethurdun holo di. Election kethurdun chenglo. MDC election pu abang. MDC. Chenglo. Lasi klempo. Lapen ke neli jirpo ko-an lone Karbi Anglong angbong ahomosti tin le dam ta neliphan inut banghini, inut banghini ke nangchini abang do. Lahai atum aphan anta neli phone non collect bomlo, number, phone number pangrum bomlo. Anuttin aphan neli chethan labi pen non neli la pini keningje alam aphuthak alanglitum ta arjulongpo. Lasi non nelitum, neli dade, neli bang nerkep ne aphrang nelitum thurdun raprap atum ehak ke kechivoi ta dolo, ehak ke non dobom ta dolo. Lahai atum aphan anta neli chethanlo, lasi kesung ongpo lo apot. Akejoi, lapen akimi atovar aling le klem pusi, neli ke akejoi akimi pote party kirilo, akaprek a-party along dunji, la along dunji, la along dunji pu alam lele, neli nat ma ning hang, nat ma mo neliphan nangchingki pame abang ahokpet abangphu along ante neli ta neli methang a-vote kedokok apot akaprek along tame neli dun nangkokpo. Athe